Ming tabi ba khoi pun mapu promenai ko non na kurum jari ikai kum na bochari mangasi wahang asiti oja Eputhou Thangjingna na moirang salai pukok pokhiba tarabadi Eputhou pakhangbana puthokiba moirang salai gi piba ahan batuna kamdo bano haibasini wangkhai dagi abhijit na hangbirakun abhijit ki wahang si yam pajaba wahang oi masi pandit loisang daso hoji phong phong sana yam kan nei na ri siga manaba wahang ama mang daso kana nom na hanga khrabani asimakti na taba manarap tawba ma adu sa khoi thagat chakrabani madu thagat khraba matungda khoi gi pandit loisang dagi su wahang khra lai asekar maina haibi rapano kari puya de iramano kamain tawbano haidana hangbirak ba leigre haibdi khoi gi pandit loisang na khalli basina moina haidi basina Thangjingna haibase leisem kun semak ba lai ni haibdi malem sembada kauru Thangjing marjing wangbren mai kai mari pu lai ni adu gumba lai duna karam haina khoi pakhang bagi macha oirim no haiba wahang ni lai se adu su chumdaba na te tawdabu ai khoina yam kupna mige ngama thamba ma thau tai madudi pakhang bahari ba lai se karam ba matam da thorak ba lai no haiba sin khoi yam kan nei na dori se haidi malem sema ba matung da kauru Thangjing marjing wangbren mari na la mai kai nga im ne ba aduga pakhang bahari ba lai sidi malem si sem dringai da ma lai re ba karim le tinge ising ipak irang moi ringai da namit tha di thwe ipak mai ising nungsil lai re adubu malem di lai tri ba kanglei ipak si lai te ba ising nan to oirame adugu matam du da tingkok si da bana sana mahida malem shemo haina takpi bada sana mahida malem shemba pakhang mana thugai rakpa sana mahina semjan ba pakhang mana thugai rakpa matam du da pakhang bagi mameng si haraba kawi aduna pakhang mana thugai rakpa sana mahina semba sana mahina tengban mama puda malem shemba ngamdre yaroi daure hairabada tengban mama puda masidi themdana ngangdana saidana phudana yaroi ma singau han da ba yade dana ipuroya pokpana nong thang lai ma puthokre chenglo helabi masak matau phajabi amuktang mikup amatang ubibda punsi chupa dum mamita dum chudra leiba aduk ke matik phajaba lairembi ma puthoi lairembi si tampha lairembi haina su kawi uji wangu lei haw leiri bajugi awang thangba maikei damagi sangai ama ningthi na tawrga leiri bani ima tampha se aduna magi maming si tarang leima tarangbi wangu leima khongjombi thaucham pat sadengbi asum haina su kaunai masi ilang langna tarang malang dagi pai thara I leina pai ri yaidana tarang leima tarangbi kaurin ngai adu main tawdana akhoi gi lairembi sina pakhang babu sumna ngauhal laga thaidokna pudna sakri ngai da sana mahina malem semawi haiba wari mamayek sengna mangda targa le masikak pe yaroi dani kanam tona lali haibi yaroi lesem lon de yaw bo poni adudi akoi gi pakhang basi lesem ba yaw ri ba ma ngasi ngarang gi lai na te ba lesem ba yaw pani na adudi kauru Thangjing marjing dudi mai gai mari nga arin ne ba lai malem lai mai se phaur akanda lai mai se phaugal matung da mai gai ngak pa lai oirari ni tengban mama pogi thauda chintha pi dana aduna malem du laitri ngai da pakhang mana leiraga chana mahina malem sem da thugai bi yauri ni pani adu pakhang bai singa singarangi laira masi akhoi yam kupna khanmin na bu changi aduna akhoi na moirang Thangjing lai se kege moirang lai pak na ngasi so hairi kege pokpa soraren moirang pokpa laining thau asum haina so hai natraga na moirang pokpa soraren kege pokpa laining thau lum khraba chaw khraba chingbu thangduna chingduna pui haiduna thangna chingna pui na thangching haina koloi na ba pamel usha thangta kaidong ba nungbi nungnang thangta khongnet na ba lai ka saren namung ba kege pokpa soraren haibasi moirang lai pak na yelong ngai de gi ngasi babu saitanarim ni haibadi Thangjingna moirang po efse aduri Thangjingna moirang se pokpa taradi Thangjing je kanai macha oiba tarage na nainarakpa matamda pakhang bagi macha oigedaba moirang gi pu makok oigedaba
ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯁꯤ ꯄꯥꯈꯪꯕꯩ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯌꯦꯠꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯌꯦꯠꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯜꯂꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅꯗꯤ ꯂꯥꯝ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯄꯨꯌꯥꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯔꯛꯎ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯔꯥ ꯈꯥꯗ ꯅꯣꯟꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯡꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯦꯠꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯁꯂꯥꯏꯁꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯅ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤꯅ ꯌꯦꯛ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯄꯤ ꯃꯄꯥ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥ ꯁꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯌꯦꯠꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯔꯝꯒꯦ